Aql-aɣ deg udrar n Kuryet, la commune Ayt Tudert, daïra n At Wasif. Abrid-is i taddart n Tizi Mlal. Illa uẓru deg-s, qqaren-as Aẓru n Kuryet. Daɣen qqaren-as 40 n Lwali. Amkan-agi, imi yesɛa lberhan, adɣa si zik ttruḥun-d lɣaci ttẓurun-t. U yal aseggas xeddmen-as lweɛda tameqqraḥant s terbat iḍebbalen. Amkan-ahi iwumi zzin yeẓra, deg-s i sewwayent lweɛda lxalat. Ma d aẓru-inna yellan deffir-s, d wahi iwumi qqaren Aẓru n Kuryet. Ma yella d agni-agi amecṭuḥ, deg-s i kkaten iḍebbalen yakk d ugraw n lɣaci. U daɣenni, dagi, deg umkan-agi, i ttseddiqen lɛibad lweɛdat, imɣaren n lbaraka. Wagi, amkan-agi, a Nurdin, qqaren-as Kuryet, ne? Kuryet, dagi qqaren-as Agni n Seksu. Voilà. Une petite plaine, ça fait dagi kan zik, dagi, zik ma xedmen ayen tagrawda d usawen, seksu, ayen. Ça veut dire, ad sewwen usawen-inna, ad ččen ukessar-agi. Ah, ulac litta. Donc, ad d-awin ar dagi ad ččen. Ad d-awin tibaqiyin n seksu ar dagi. Ah, ya. Donc, lweɛda dagi kan. Dagi, kulli. Dagi ttessen imdanen lweɛda, medden lweɛda. Ṣaḥ. Donc, la cuvette-agi, donc, c'est une réserve d'eau pour les sources-inna, neɣ d-iteffɣen ukessar. Les nappes, les nappes, ttruḥun yakk waman, les nappes. Très bien. Voilà, il y a plusieurs, donc, il y a plusieurs cuvettes dagi. Qqaren-asen igelmimen, i sen-qqaren s tmaziɣt waqil. Agelmim, c'est un bassin i yettnejmaɛen waman. Igelmimen. Eh ben, voilà. Donc, à travers akk les petits bassins-agi, irkelli, ma ttruḥun, c'est des retenues, les sources. Ttruḥun akk à les nappes. Ah, très bien. Tajmilt tameqqrant i lxalat-nni n zik i d-yessawḍen ɣef uzagur-nsent, ama d isɣaren, ama d aman, ama d lqut, rnant abrid yewɛer yerna yessawen, d adrar aql-iken-id twalam. I wakken lweɛda ad tili, u ad tettunexdam akken ilaq. Ihi, tajmilt tameqqrant bu smertayen. D gma-tneɣ Nurdin i ɣ-d-imlan abrid, issaweḍ-aɣ-d ar Kuryet ass-agi, nessen-it, c'est pour la première fois. Ad as-ibarek Rebbi, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Bla mzeyya, ddeqs-aya.